leǧwaz-is, ad xedmeɣ taḥbult n lxali. D acu yakk i txedmeḍ d isufar? Xedmeɣ-as lebṣel, xedmeɣ-as cwiṭ tassemt, xedmeɣ-as ifelfel, xedmeɣ-as ticcert, kullec, ticcert. Ticcert, xedmeɣ-as akk ayen ilaqen. Tura ad d-ɛerkeɣ aɣrum, ad s-t-greɣ di tlemmast. Yettma ticcert tḥawleḍ-as neɣ ala? Ḥawleɣ-as. Yettibnin s ticcert. Yelha mliḥ s ticcert. Ad yesmeḍ ɣef tqedduḥt. Alma semmeḍ ara txedmeḍ i weɣrum? Alma semmeḍ. Yettak tqedduḥt-nni. Hata. Nekkini akka s-xeddmeɣ tasemt-iw, nekkini qelluɣ-tt, ttekkseɣ-as akk zzit-nni-ines. Ttaǧǧaɣ-d kan ṣṣeḥ-nni bac ur nehlik ara. Hata. D acu txedmeḍ tura, xalti Nwara? Tura ad d-ɛerkeɣ aɣrum. Ad nexdem tabackant-agi d-nniɣ akka-agi n lexliɛ-agi. Hata. Giɣ-as lemleḥ. Ad s-rnuɣ cwiya n zzit. Txeddmeḍ, wiyaḍ ur s-xeddmen ara zzit, neɣ tiqit kan? Maɛlic, maɛlic, awren-agi n tura ur yelhi wara. Ilaq-as ciṭ n zzit. Ilaq-as. S lehhu, cukkeɣ s zzit axir, yak? Ih, la ttmeckujen ad heggaɣ akken. Nekk i tt-id-yeddmen ar dinna. Ilaq ad d-tawiḍ tizlit neɣ a xalti Nwara? Yerna tennummeḍ tqeddceḍ s tezlatin kemmini. Ruḥ ziɣ. Tin i m-yehwan. Tin i d-iwiḍ akken iḍelli. Amack-itt. Ay igudar, tessneḍ? Ssneɣ. Ruḥ. Tecfam ay igudar, fell-awen iɛedda lexrif. Nadit ssaḥel adrar, sellmet-iyi-d fat nnif. Win yeddren ad d-yerr ttaṛ, iɛedda f tuǧǧal lḥif. A leɛlam a bu yetran, ay azegzaw d umellal. Fell-ak i xlant leḥwari, fell-ak i d-ggrant tuǧǧal. Win yemmuten d aḥeṛṛi, fell-as ad d-yegri wawal. Win yemmuten d aḥeṛṛi, fell-as ad d-yegri wawal. Tecfam ay igudar, fell-awen iɛedda lexrif. Nadit ssaḥel adrar, sellmet-iyi-d fat nnif. Win yeddren ad d-yerr ttaṛ, iɛedda f tuǧǧal lḥif. Wi llan d axabit neẓra, ncallah leqder-is yeɣli. Cfant ala d lxalat, lbaṭel yexdem iḍelli. Tura ncallah ad d-tban tafat, a nneǧma wehlan tuli. Tura ncallah ad d-tban tafat, a nneǧma wehlan tuli. Luban ɛizzen-asen ddin, amek ara iqabel atmaten-is? Yeqḍeɛ Rebbi lɛalamin, yerna yezzenz ccerf-is. Ma yedder ḥedd war t-yessin, ma yemmut yeɣba yisem-is. Ma yedder ḥedd ur t-yessin, ma yemmut yeɣba yisem-is. Am yeɛfu Rebbi. Acḥal n teḥbulin ara d-yeffɣen dagi a xalti Nwara? Cukkeɣ dagi ad d-ffɣent rebɛa. Ayyih. Rebɛa xaṭer snat akken, snat akken. Akka. Swaswa. Tḥemmleḍ awackan n lexliɛ a xalti Nwara? Ḥemmleɣ kullec. Ɣucceɣ ḥaca ulac. Wellah ar akken, kulci yelha. Kulci ḥemmleɣ, ḥemmleɣ seksu, ḥemmleɣ tagzart, ḥemmleɣ aɣrum d ifelfel, ḥemmleɣ ameqful-agi, ḥemmleɣ kullec. Ih, lmakla-tagi n tura, xalti Newwara. Les pizzas yerkul. Tura, cwiya. Cwiya. Shawarma. Texḍiḍ. Ini-as aɣrum d ifelfel, ala Rebbi ma yif. Ulac am nwal deg uxxam kan. Yeɛni hala, lmakla-tagi. Ɣas ula dagi nettnawal-iten tura deg uxxam, wallah ma ɛzizet fell-i nekkini. Tḥemmleḍ wigi? Ḥemmleɣ wigi. Wigi ad teččeḍ, ttuɣal d azing, ttuɣal akk ad tendemmeḍ akk ma teččeḍ. Imir-n am ɛeǧben, après ad thelkeḍ. I warraw-im d acu i ḥemmlen, d wigi n zik neɣ? Ula d arraw-im normal. Ḥemmlen wigi? Ḥemmlen, ula d ḥemmlen kullec. Am yemma-s. Yelha. Ad ten-iḥrez Rebbi, ncallah. Iḥrez-am ula d kenwi. S urulu, xalti Newwara? S urulu. Yettɛawan-aɣ wagi. Yettɛawan. Ur ssineɣ ara mliḥ meɛna. Xir wagi wala afus. Ad d-breɣ aɣrum, wellah s ufus. Wellah s ufus. Agi, aberna-agi i tebɣuḍ tessiḍreḍ, ikerri. Yettuɣal d azuran. Iwernan tura, xalti Newwara. Wagi cukkeɣ d akbal, neɣ acu t-xedmen akka deg ubraɣ-agi, beddel ula ṣṣiḥ. Ih, yesɛa ciṭ n wureɣ. Yuɣal d abraɣ, neɣ srid d awal yesɛa l'anémie. Cukkeɣ d wigi akk i yesḥassayen akk, neɣ ala sehlak. Wala ar yesɛa l'anémie. Aberna abraɣ. D irden, mačči d irden. Ur iban d acu-t. Cukkeɣ d akbal. Wissen d acu ssexlaḍen akk. Yella winni. Ad tt-terwimt ass-agi, yak? I kemm, a xalti Newwara, amek i txeddmeḍ? Ad tserseḍ taḥbult ɣef ufurnu, mbeɛd ad s-ternuḍ lxeḍra, neɣ syagi kan? Syagi. Kulci syagi? Kulci syagi. Llan wiyaḍ ad tt-sersen, umbeɛd ad s-rnun, amek ad tessemlileḍ? D winna. Dagi ttxeddmeɣ. Yettma s-rnun tayeḍ sufella, umbeɛd ad tt-semlilen din, ad tt-sduklen. Winna tiɣrifin timerkibin, akken i xeddmen. Akken i xeddmen. Ad tesfeḍ yiwet teɣrift, ad tt-id-tekkseḍ. S tmellalin. Yiwet ad tt-tesserseḍ imir-n ar dihin. Ad s-tessuḍ akk daɣen, s tmellalin. Ad s-txemmeḍ, ad s-tezzuzeḍ akk timellalin d tciccant, wali, ad s-tefkeḍ leḥwal, ad s-tgeḍ normal. Imir-nni i s-ternuḍ tayeḍ sufella. Ilaq ad tt-id-txemmeḍ yiwwas ihi, timellalin-agi a xalti Newwara. Ncallah, ilaq d ccetwa. Ncallah. Deg usemmiḍ. Tura yeḥma lḥal. Deg usemmiḍ ad nexdem. Ncallah. Ad kkseɣ tagi, ad tt-serseɣ akka-agi, tina ad ssuɣ fell-as. Leḥwal. Tagi tsemma tameqqrant cwiṭ ḥaf dihin bac ad qelbeɣ iran-is. Ad tili d tarqiqt mliḥ ilaq, neɣ ala? Ih, neɣ ama akken tebɣuḍ tesserqeḍ tikari. Tejmaɛ. Iwac kan lexliɛ. Ddiɣ-am lebɣi, axaṭer d wagi i d-tenniḍ. D wagi bɣiɣ nekkini ad t-id-txedmeḍ. Xaṭer txedmeḍ-d aṭas umayna win n zik-nni, tura kemmini ad txedmeḍ win n tura, yak? Ɣur xalti Newwara. Nniɣ-am ayen yenna d acu wagi? Wagi tettewwa lxeḍra-is. Tettewwa lxeḍra-is, nekkini ɣucceɣ tassemt-nni akk ad yeddu akk, wid i yesḥassayen. Akka-agi ɣas d tassemt ur tesḥassay ara. Ad s-ɛemmreɣ tura. Tecɣel. Imesɣar. Leqbayel ilaq kulci d asɣar. Yani yettraḥ-d amack-it a xalti Newwara. Ncallah. Ad nẓer ziɣ ass-agi wac kan, wac kan d umeqful. Ad d-yawi Ṛebbi lewqama dayma. Ncallah. Ilaq yiwwas deg udrar a xalti Newwara. Awac kan deg udrar. Ulamek ara. Wanag din i lhan akk wigi. Rnuɣ ticcert-agi. Ticcert ur tewwi wara, yak? Nekkini ticcert ḥemmleɣ ad tt-xedmeɣ akkagi. Bac akken ad tafeḍ lbu-is cwiṭ akka. Tettibnin yerna ma ur tewwi ara mliḥ ticcert. Akka i tesɛa même lmenfaɛa. Les vitamines d ṣṣeḥ. Ha-tt. I tmellalin neɣ alma tewwa? Xeddmeɣ ara timellalin tagi. Ur txeddmem ara kunwi timellalin? Timellalin cwiya i wagi. Llan wigad s ixeddmen. Ur lhint ara. Ha-tt, ad tt-ɣelqeɣ akka. Ad tt-ggeɣ akka, tagi seg-s nnefs. Tura s-tadreḍ cwiṭ, neɣ? Ay, tura. Sxedmeɣ akka tirkiran-agi. Akken ur d-tenɣal ara, yak? Ilaq ad tessufɣeḍ akk nnefs-nni, yak? Tura xalti Nwara? Ha-tt. Ha-tt. Lecɣal n teqbayliyin, aḥuddu aḥunnu. Qqimet-d yid-neɣ di leɛḍil ad d-yeww wackan-agi n lexliɛ. Atan tefka-d udem a xalti Nwara. Atta tura tebda tettewwa. Atan tesraḥ-d. Tḥemmleḍ awackan neɣ tenniḍ tḥemmleḍ kullec? Ḥemmleɣ kullec. Am nekk, ula nekk ḥemmleɣ kullec. Ay, ḥemmleɣ. Tiyaḍ am ur tetteɣ ara timẓin. Ah, ur tetteɣ ara wagi. Tetteɣ timẓin, tetteɣ irden, tetteɣ. Ma mɣucceɣ ḥaca ulac. Ḥaca ayen yessehlaken daɣen, ayen akka ihelken. Wala ma ẓriɣ d acu i yessehlak. Ini-as mi ččiɣ cclaɛ. Ala tassemt, lkulistirul ur ilaq ara. Leɛmer i s-ɛellqeɣ i umɛic yesḥassif. Tettafeḍ iman-im? Ih, ttafeɣ iman-iw. Tikwal ur tettetteḍ ara ad tḥusseḍ. Tḥusseḍ, meqqar xerṣum ečč. Nekkini tetteɣ. D acu, sskeṛ, lemleḥ, tassemt yelha yiwen ad yessenqas, dɣa mi iɛeddi 40 sna, ilaq. Sskeṛ aql-i ma ẓidt ara lqahwa-iw i ttesseɣ. Yerna tesɛiḍ sskeṛ, yak? Sɛiɣ sskeṛ. Txeddmeḍ sskeṛ? Xeddmeɣ sskeṛ, tella d ajɣel. A yemma, i lgaṭu tettetteḍ? Tetteɣ. Umbeɛd ur m-yettali wara? Sɣ ddwa. Tma d ddwa kan i t-yettrigli. Ad yecfeɛ Rebbi. Ncallah. Ncallah. Am d-mleɣ ma d lmut, iḥudd-d asmi ara nemmet. D ṣṣeḥ. Ečč neɣ ur tett ara. Ala leḥder a xalti Nwara yelha. D ṣṣeḥ yella. Dɣa amɛic tewɛer, amɛic daɣen yelha ad iḥader yiwen. Nniɣ-am sskeṛ, lemleḥ, tassemt. Wigi akk yelha ad tesneqseḍ, d ṣṣeḥ. Lumeɛna nekkini belhar tetteɣ. Ma tettafeḍ iman-im yelha, d acu ttḥadar cwiṭ a xalti Nwara, tewɛer, yewɛer lehlak. Tura ttɛassaɣ iman-iw s ddwa daya, ma d ur ttaǧǧaɣ ara. Ncallah ad yerrigli. Win n 8 ad t-sweɣ, win n 12 ad t-sweɣ, win n deg yiḍ mi kkreɣ ad ṭṭseɣ ad t-sweɣ. Daya. Ad iḥun Rebbi. Ncallah. Tura leɛbad. Lɣaci akk d plastik. Meẓẓi meqqer ad icfeɛ Rebbi. Ayɣer lemwakel-agi werna teqqareḍ ur iban d acu txeddmeḍ? Wagi ur iban d akbar. Ur iban d lbecla. Ur iban d acu. Ur iban d acu, aman mačči d aman lɛali. Aman belhar nettxelliṣ yernu aman neswa-ten. Ula d nekkni d lexlaṣ, meɛna aman-nni daɣen ma ten-id-tawiḍ a xalti Nwara, ttaǧǧan-ten i yiṭij, plastik ur ilaq ara, ɣas akken d lbir. Lbir. Lbir i ttagmeɣ. Aman-nni lbir zeɛma ad ttɣimin i yiṭij, plastik ur ilaq ara. Ack-itt, Allah ibarek. Aḥuddu aḥunnu fell-am a xalti Nwara, ttḥadar iman-im. Ṣaḥit. Qqimet-d di leɛḍil-nni, ad d-tseqq twackant-agi, ad tt-id-twalim.